Çocuğunuz gece havlamayı andıran şöyle bir öksürükle uyanıyor mu? Alo doktor bey, biliyorum telefonda muayene etmiyorsunuz ama ben çok korktum. Benim çocuk öksürürken havlıyor. Evet, bildiğiniz havlıyor ya. Arkasından da fok balığı sesi çıkarıyor. Bunun sebebi kurup hastalığı olabilir. Kurup genellikle gecenin bir yarısında hiçbir uyarı vermeden başlar. Semptomlar genellikle geceleri daha ağırdır ve genelde 3. gecede en ağır halini alır. 6 ay ila 3 yaş arası çocuklarda sık görülen kurup, viral bir enfeksiyonun neden olduğu bir hastalıktır. Virüs, ses telleri ve soluk borusunda ödem oluşmasına yol açar. Kurupta havlama sesi gibi, bazen de fok balığı sesine benzer sesler hastalığın en belirgin özelliğidir. Haydi şöyle bir dinleyelim. Sakinleşmeyen, özellikle anneler panik sebebiyle o an çocuğun da bilinçaltına işleyerek çocuğu da panikletir ve çocuk daha da kötüleşebilir. Soğuk havalarda pencereyi açıp 10 dakika nefes alması sağlanabilir. Sıcak havalardaysa buzdolabının kapısını açıp karşısında 5 dakika nefes almak çocuğu rahatlatabilir.